ديالنا بجميع الاسلاك، لا في ماجوريل 1 ولا في ماجوريل 2. وحنا يعني في واحد الظروف اللي كتعيشها البلاد، ظروف راهنه اللي كتشهد وكنعيشوا هذا الفيروس ديال كورونا. فما تستهنوش بهذا الوباء، وما تستهنوش بهذا الفيروس، وما تستهنوش بهذه الظروف اللي كنعيشوها. خذوا الحيطه والحذر، وحاولوا ما امكن انكم تبقاو في البيوت ديالكم، ما تخرجوا الا للضروره يا ابنائي الاعزاء وبناتي العزيزات. ما تخرجوا الا للضروره، ما تخرجوا الا للضروره. كونوا معنا في الموعد، بقاو معنا مواكبين جميع الدروس والتطبيقات ديالها ان شاء الله غتوصلكم عبر البوابه اللي هيئتها لكم معهد ماجوريل. طبعا هذه البوابه يعني تعتبر دعم وتقويه الى جانب البوابات اللي هي من تخصص واختصاص وزاره التربيه الوطنيه، اللي هي الوزاره الوصيه على جميع القطاعات، لا التعليم الخصوصي ولا التعليم العمومي. اللي كنتمنى ان الاباء الوليدات يبقاو في البيوت ديالهم، ما يخرجوا الا للضروره. نتفادى واحد مجموعه اللقاءات، ناخذوا الحيطه والحذر، الاباء كذلك. وما تستهنوش، اللي هو مهم اكثر، ما تستهنوش بهذه الفتره هذه، لان احنا ماشي في عطله، احنا في فتره دراسه. الدراسه حدثت فعلا مباشره، يعني بالحضور الى الاقسام مباشره مع الاساتذه وسط المؤسسات، ولكن احنا لازلنا في اتصال مباشر معكم حتى نتمموا هذه 15 يوم او هذه الاسبوعين على احسن ما يرام، وما تضيعوا حتى شي حاجه ان شاء الله تعالى. ومن بعد العطله اللي هي العطله البينيه الرسميه غنتلاقاو من جديد، ونتمنوا ان ان شاء الله البلد ديالنا تعافى من هذا الفيروس وتخطى هذه المراحل الصعبه. ونتمنى ان شاء الله تعالى ان الله يقينا شر هذا الوباء، ويقينا شر هذا البلاء. احنا الجميع طبعا الوطن ديالنا والامه ديالنا والامه الاسلاميه والعالم باسره. ومره اخرى كنطلب من الاباء انهم يسهروا مع وليداتهم الى جانب الابناء ديالهم على هذه الدروس وهذه المواكبه وهذه التطبيقات، لان غادي تكون تطبيقات دروس، وهذه التطبيقات سوف تصحح وغيكون صحيح وغيكون تتبع وتقييم لهذا التلاميذ اللي هما تبعوا معنا من بعد ما نلتحقوا ان شاء الله بالمؤسسات وترجع الاوضاع الى حالها. فما تستهنوش بهذه الدروس، راه الدروس غتكون مهمه وغتكون فيها واحد المجموعه ديال التقويمات من بعد ما نلتحقوا بالمؤسسات ديالنا. شكرا، نتمنى الصحه والعافيه للجميع، ويقينا الله شر هذا البلاء، شر يعني هذا الفيروس هذا، احنا وجميع الامم ان شاء الله. ونادي ابناء التلاميذ، اخترتم الامهات والاباء بحكم انتشار وباء كورونا، قررت الوزاره توقيف الدراسه بجميع المؤسسات التربويه العموميه والخصوصيه. خاصكم تعرفوا بان هذا التوقيف ماشي عطله استثنائيه، ولهذا السبب خاصكم تبقاو في المنازل ديالكم وتتابعوا الدراسه عن بعد. وكنزيد ناكد خاصكم تبقاو في المنازل وتجنبوا المصافحه والاختلاط وعدم السفر. ما نضيعوش وقتنا، وحتى الانشطه الرياضيه ناجلوها من بعد الوقت لاحق ان شاء الله. والمتابعه كنزيد ناكد عليها عن البعد ضروريه ومؤكده بالنسبه للدراسه، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم احبائي وصغاري، تلاميذ معهد ماجوريل 2 وبخصوص تلاميذ المستوى الثالث ابتدائي. إنه لمن الصعب علي أن أجد نفسي في هذه المناسبة الأليمة واقفا أمامكم باحثا عن كل الكلمات التي تعبر عن مدى حزننا واشتياقنا لكم، ولكن الواجب يحتم علينا ذلك، وبالتالي فإني أتقدم إليكم رغم صغر سنكم وكل ثقة في أنكم على قدر المسؤولية وباستطاعتكم خوض غمار هذه التجربة التي وجدنا أنفسنا مضطرين وإياكم على خوضها. لذلك يا صغاري أوصيكم على الانضباط والالتزام في بيوتكم وسماع كلام ذويكم. ومن جهتنا فسوف نعمل على توفير جميع الدروس الداعمة التي تمكنكم من البقاء على نفس النسق الذي بدأنا به السنة. وكل هذه الدروس تجدونها إما على الصفحة الرسمية للمؤسسة عبر فيسبوك أو عبر بريدكم الإلكتروني. وفي الأخير يجب أن نرفع أكفنا للسماء ونراجين الله سبحانه وتعالى أن ينعم علينا برحمته. في الأخير تقبلوا مني أصدقاء أطفالي الصغار
كامل عبارات الحب والاحترام وإلى اللقاء. Bonjour mes élèves, les élèves de l'Institut Majorel 2, et précisément les élèves de 3e année. Je vous passe le bonjour à vous et à toutes vos familles. Donc ici, on est dans une situation là, comme vous voyez, comme vous savez tous, ici le Maroc, pour éviter le pire, parce qu'il y a ici la maladie du Coran, on a essayé de faire l'enseignement par Internet. Donc sur la page Facebook, que ce soit sur la page Facebook ou via Gmail, qui est posté sur la page Facebook, vous trouvez des exercices de soutien pour bien renforcer vos niveaux et améliorer vos niveaux par mois. Donc vous allez trouver des exercices chaque journalier, chaque jour un exercice, chaque jour une matière à faire. Donc essayez de faire ces exercices, mes enfants, et quand vous terminez, vous allez renvoyer ces exercices vers moi, vers la page Facebook ou bien vers le Gmail. Donc vous trouvez chaque jour, le mardi, un exercice, mercredi, une matière, jeudi, une matière, le vendredi, une matière, et ça sera comme ça pour la semaine prochaine, Inch'Allah. Premièrement. Deuxièmement, donc j'adresse la parole premièrement aux parents parce qu'ils sentent qu'ils sont concernés plus, surtout les mamans qui restent à la maison avec leurs enfants. Gardez vos enfants à la maison s'il vous plaît, évitez de les faire sortir n'importe où. Évitez les voyages, donc évitez tout parce que c'est la santé de votre enfant est très nécessaire, très important. Et vous-même, évitez les rassemblements et gardez les maisons s'il vous plaît, mes enfants. Ne jouez pas dehors, s'il vous plaît, gardez les maisons. Je vous aime tous. Hello dear students, as you know, we have to avoid close contacts these days to reduce coronavirus infection. We want you to know that we teachers are all here at school to work on the distance learning process. So don't worry, you will receive all the lessons and exercises and also the correction. So please don't forget to wash your hands frequently and avoid close contact with anyone who has a fever or cough, and try as much as possible to stay home. So please don't go out and try to wash your hands frequently. Thank you very much and have a good bye. في إطار التوقف الاضطراري عن الدراسة بسبب تفشي فيروس كورونا في جميع أنحاء العالم وفي المغرب، أدعو جميع التلاميذ إلى الالتزام بالشروط الصحية للوقاية من هذا الوباء الخطير، كما أدعوهم إلى أننا سنبقى على تواصل مستمر عبر قناة ماجوريل لتقديم مجموعة من الأنشطة الداعمة. لهذا أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويحفظ جميع المسلمين في جميع بقاع العالم. Chers élèves, filles et garçons, chers responsables, mères et pères, pour éviter la contamination de nos enfants par ce coronavirus, le ministère a décidé l'arrêt de la scolarisation pour toutes les branches et pour tous les niveaux. Ce qu'il faut savoir, c'est que ces jours-là ne font partie ni de jours de vacances officielles, ni de vacances de fin de semestre. Pour cela, on vous conseille de bien garder vos maisons, restez toujours en contact avec les leçons et les exercices qui vont être propagés sur le site internet. On vous conseille aussi de bien éviter les lieux encombrés, d'éviter le contact avec plusieurs personnes, éviter le contact avec les personnes âgées qui ont déjà de la grippe et qui ont des maladies chroniques, tout en faisant attention et tout en s'intéressant à l'hygiène de notre corps, de notre main. À chaque fois, il faut bien laver les mains avec du savon et même plusieurs fois par jour. Il faut savoir que tout cela est fait pour protéger nos enfants et pour protéger les autres. Merci. Chers élèves, en raison de l'arrêt des études à cause du virus corona, dont vous avez bien sûr entendu parler, je vous conseille de rester à la maison, d'éviter tout contact avec l'extérieur, comme ça pour éviter toutes sortes de contaminations. En ce qui concerne l'école, nous resterons en contact à travers le site internet dont vous trouverez des exercices, des leçons déjà étudiées qui vous aideront à bien maîtriser votre compréhension.
Yani chaque jour, la maîtresse Halima va être avec vous. On va suivre les études et nos activités journalières comme si vous êtes là, même si vous me manquez beaucoup et je ne sais pas comment faire sans vous. Alors, غادي نحاول ما أمكن كل نهار نتواصلوا بيناتنا نصيفط لكم اون فيديو فيها لي زاكتيفيتي ديالنا بحالنا نتوما في القسم باش ما نضيعوش هاد الاسبوعين المقبلين لانها ماشي عطله هي مرحله انتقاليه اللي ما خصهاش تخوفنا ما خصهاش تخلعنا خصنا نتعاونوا فيها انا وانتوما باش نتجاوزوها. هاد جوج الاسابيع غادي تواصل الدراسه بحالنا نتوما في القسم ما كاينش شي فرق. الفرق الوحيد هو اننا غادي ناجلوا الامتحانات ديالنا لواحد التاريخ اللي غادي نحددوه من بعد. Alors mes chers enfants, soyez toujours prêts à recevoir mes vidéos et chaque jour, Inch'Allah, غادي نتواصلوا et je vous dis que bon courage, je vous aime beaucoup. Allez, au revoir. Chers élèves, avec vous, votre maîtresse Chanel, aujourd'hui on vous envoie cette vidéo, d'accord? Donc on a pris l'initiative de vous envoyer cette vidéo pour vous sensibiliser de cette période vraiment qui est difficile et bien sûr pour vous clarifier de ce qui va se passer, d'accord? Pendant ces 15 jours-là. Alors première chose, c'est que ces 15 jours-là ne sont pas du tout des vacances, il ne s'agit pas de vacances, il ne s'agit pas de repos, mais par contre en fait vous allez suivre vos études mais à distance, d'accord? Rien ne va changer, car vous allez recevoir à travers un lien que l'école a mis en place, d'accord? Les exercices, les activités, tout ce qui a été programmé, d'accord, durant ces 15 jours-là, vous allez le recevoir à travers ce lien. Alors ça, c'est d'une part. D'autre part, les contrôles qui ont été prévus pour cette semaine, c'est pas on va les éliminer, d'accord? Par contre, donc ça vient d'être reporté jusqu'à la reprise. Alors, autre chose, pour votre hygiène corporelle, comme ce qu'on vous a montré, donc que ce soit en classe, que ce soit bien sûr quand vous étiez bien sûr dans la cour, alors n'oubliez pas bien sûr votre hygiène corporelle, il faut vraiment prendre soin de soi, d'accord? Première chose, donc il faut bien se laver les mains, il ne faut pas sortir dehors, comme ce que je vous ai dit, c'est pas du tout de vacances, restez chez vous pour vous protéger et pour bien sûr éliminer bien sûr la transmission de ce virus-là et pour pouvoir bien sûr en fait dépasser cette période-là. Je vous aime tous. Au revoir. السلام عليكم أبنائي وبناتي التلميذات والتلاميذ الأعزاء وأنتم أيضا آباء والأمهات. نظرا للبلاغ الذي أصدرته وزارة التربية الوطنية بشأن تفشي فيروس كورونا، لذلك قررت وزارة التربية الوطنية التوقف عن الدراسة ابتداء من 2/16 مارس 2020 إلى إشعار آخر. لذلك أرجو من الآباء ملازمة بيوت ومتابعة دروس أبنائهم، ولذلك نحن كأطر تربوية سنعمل ما بوسعنا لتوفير الدروس التدريبية عبر البوابة الإلكترونية إلى أن يحين استئناف الدراسة بشكل عادي. ونحن نأمل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويحفظ جميع المواطنين